Hallo, online lawmte, i dam kim ciat hia? Tuni inah numeite a ding inah special tak inah thu khat gen nuam hang. Inah numeite a ding i cih ciang inah i naubu lam, i tai lam ong hi pah ding maw. Inah numei pen i naubu le i tai tawh kibuai mahmah thei ahih man inah tua thu tawmcik khat gen to ni inah, numei khempeuh kibang lo. Inah pawlkhat pen a nin neih cil a kipan khasim khasim a pongman a nin nei toto. Pawlkhatte pen a nin neih cil a kipan kha thum khat vei maw, kha nga khat vei maw cih dan a nin nei to bek mihing kiom. In tuate pawl inah pen a nupi ciang inah, pasal a neih uh ciang inah a nau neih nading zong tampi tak zekai tuam ci ni maw. Nin neih phot lo a nau kinei thei lo ahih man inah kum khat a khat vei nin nei bekte pawl, kha 6 ciang inah khat vei bek nin nei bekte pawl inah pen pasal na neih uh ciang inah na nau neih ding uh zong lungkham kul lo, mi sang inah zekai zaw ding cih pen nambat khat ah no le no na kiphawk khak ding uh, lungkham luat a na ngaihsut loh ding uh, tua kigen masa nuam hang. A nihna leuleu ciang inah pongman a nin nei napi inah damlohna tuamtuam hanga, zatui nek a tam luatna hanga nin man lo, ahih kei a leh tha nei lo, tha bei lua cih bang inah nin man lo ong om a ahih a leh, tuate nah bang hang inah ken ka nin pen khasim inah pongman pai lo hiam cih pen ngaihsun ding inah, thabei hang ahih a leh, sisan tawm luat man ahih a leh, i bawl ding khat inah thangkhuai le sing huan ding. Thangkhuai pen a seih ta hi ding, sing pen nga cet ta hi ding. Tua sing pen i met khit ciang inah pan taka at ding inah deih taka sunen dikdek ding maw. Gawi zan ding cih ahi zongin maw. In tua pen tui hai 4 tawh. Tui hai, hai i gen nak a ahih a leh 250 ml maw, 250 ml inn lamah i niangtui hai pongmante a gen zel hi lel hang ei maw. In tua hai 4 tawh huan khawm ding. A so litlit khit cianga tui hai 2 tang ding kiam ta in ci ei i cih ciang khingsak ding, daisak ding inah, tua pen zing an nek khit khat vei, nitak an nek khit khat vei, ni khat a nih vei, khat vei nek ciang inah an nek sikkeu khat ta ne ding. Tua khat vei na huan pen ni khat a nih vei na nek ciang ni 3 pan inah ni 4 kikal khom ding hi ci. In tua dana na bawl tohtoh li vei maw, khat vei na bawl ciang ni 4 bang khom ding, li vei na bawl ciang inah na nin pen pongman a ong pai kik hamtang ding hi. Tua hun inah pongman inah ong pai kei a ahih a leh vitamin E maw, vitamin E le Auramine F pen ni khat a tang khat ta hi ding inah, zingsang an nek khit maw, nitak an nek khit maw, phamawh lo, ni khat khat vei hi ding inah kha khat bit ne suak ding. Tua kha khat bit na nek suak inah pongman tak inah ong pai ahih a leh ne zom nawn lo ding inah, a kha kik ciang kha nihna ah kha khat a ni 10 ta bek ne ding. Khasim khasim a ni 10 ta bek ne ding. Box khat a tang 30 a maih cianga tua kha khat bit na nek khit a, a kha nihna pan pen box khat pen kha 3 khom to ding. In pongman ong pai kik dong maw. Tua dana nek toh ding. Tua pen nin a cila pongman a pai napi inah a tawpna cianga i thaneih loh man, i dam lohna tuamtuam man le hih stress mate lungkhamna a tam man hanga zong nin pen pongman lo ek thei ahih man inah, tua pen tua nam nih tawh kidam thei hi cih le nam nih tawh kiphisin thei hi cih pen gen nuam hang ei. A thumna ah i nin kan hun pen khat le khat kibang lo. In ken ka nin kan hun ding ka theih nop a leh ka nu lam, ka pa lam, ka nite, ka nu sanggamte, ka nu mahmah bang hun a nin kang pawl hiam cih pen en i theih kul. Pawlkhat in a 30 kimkim khawng a nin kang thei. Pawlkhat in a 55 ciang bang nin nei thei uh ahih manin ah tua nin kan hun lopi a a kang ahih a leh ken bang damlohna nei ka hiam cih pen hoihtak a i kingaihsut kul a, den a nam nih tawh kiphisian thei hi maw. Tua khit teh kum 40 i phak laitakin ah i phak kumin ahih kei leh i birthday ni ahi phial zongin maw, nin kan ciang a pen numeite pen buai thei mahmah maw. Tui song kai cin a Kawlte na tua nin kan hun ciang a pen pawlkhat khat bang hai liang, lungsim man lo thei liang. Ahih ciang a na mahmah ahih kei leh gim mahmah ahih kei leh zato tung liang cih dinmun kitung thei numei a tamzaw. 10 ah giat bangin a tua bang a natna a ngah thei liang ahih manin ah tua i kidalkholh nadingin kum 40 i phak hun in ah bawngnawi le vatawt tui ne ding. Kei bang kum 40 ka phak a tua pen a ne khin kai ve. Ahih ciang a nin kan hun ding pen nasia tak a thuak a gim liang a hai liang a om lo ding cih pen ken ka theihna le ka upna le ka sinna hi pah ngiat maw. Ahih ciangin ah koici nek ding. A zenzen in hih thu na theih hun in ah nin kang nai lo in ah kum 40 val khin na hi a leh zong na zak ni ni, na theih ni ni in ah tua pen na nek sawm in ci nuam hang. Vatawt tui tang sawm maw. Mun dang a omte bang deuhdeuh in ah pen inn a i khawisa hi lo ahih ciangin ah organic hong hi hamtang ding hi cih pen kigen masa nuam hang a, bawngnawi zong maw, cream om lote hi dingin ah vitamin D a pa hi dingin ah, organic maw, tua mah hong hi ding. Inn lam a te bel gen vet lo. Ei khawisa i tui, ei khawisa i bawngnawi ahi a kelnawi ahi phial zongin tua pen kizang thei lel. Fresh mahmah lel maw. In ah tua pen kei bangin ka nek dan hong gen ning ei. Vatawt tui tang sawm hi mawk ahih ciang a zing an a vatawt tui tang li, sun an a tang thum, nitak an a tang thum ciang a a vekpi a tang sawm ai dia. In ah zing an, sun an, nitak an a khen, tua ni pen an dang ne vet lo. Bawngnawi pen tawi khat, tawi khat i cih ciang a hai guk pha. Hai guk pha i ciang a zingsang vatawt tui tang li le bawngnawi hai nih. Sun ciang a bawngnawi hai nih le vatawt tui tang thum. Nitak ciang a vatawt tui tang thum le bawngnawi hai nih hi leh hai guk ciang a tawi khat pha lian ahih ciang a tua ni khempeuh, tua ni khempeuh i nek pen an dang pa nawn loin vatawt tui tang sawm le bawngnawi, kelnawi, mate, tawi khat. Tua na ne hamtang o. Pel lo, pel lo. Maw, nin kang nai lo limlim na hih nak a leh. Tua ciang hih thu na zak laitakin ah nang kum moi lai na hih phial leh zong 40 na phak ciangin ah na phak kumin na phak kha in na ne hamtang in la. Hih thu na zak hun in ah 40 val khin a nin kang nai lo na hih a leh zong na zak hunhun in ah na ne in, pelmawh in ah na nin kan hun ciangin ah tua na cin kaih khe muh i cih buaina, gimna, tawlna cihte pen nang a ding om nawn lo ding hi cih thumanpha khat a kihawm hi leuleu hang ei, lungdam hang ei leh.